ini aku mau jual-jualan. Oke, langsung aja ya. Ini aku udah ada barang. Itu yang LLL sama itu iya dia. Langsung aja kita Oke, jadi kali ini langsung aja ya. Ada piring, ada kayak semacam sayur-sayuran, ada ikan nugget, tempat kayak kartu untuk kayak buat beda. Ada kompor depan, ada botol untuk minum, ada nasi dalamnya, ada ada minuman. Langsung aja ya. Jadi kali ini aku mau masak. Ini ada buat masak dulu ya. Masak dulu ya. Ininya aku ada banyak. Mau masak ini telur, sambal, apa lagi ya, ikan dah. Masak ikan ini enggak tahu ikan, aku mau masak ikan mas aja. Mau masak ikan mas, dia agak hijau kayak ini, aku anggap aja ikan mas. Udah matang telurnya. Masak ikan udah matang kayak, oh iya udah matang kayak gosong. Kita goreng nasinya. Gosong-gosong nih, ini kita buka ya. Udah masak, kita mau makan nasi. Bentar ya, aku pakai sendok aja. Kita makan ya. Lihat. Oke, udah habis nasi. Telurnya aku mau makan, ini telurnya aku mau makan. Oke, udah habis telurnya. Nasi ini jatuh ke bawah ya, mas.
udah jatuh. Sekarang udah habis. Ini makannya cuma buat Tian. Tadi katanya masukin baju karena ya ini dia. Mau bayar dulu. Ini dia, ada uang-uangannya. Berapa mbak? 100.000. 100.000 guys. Ini ya mbak. Sip. Bikin lagi. Bikin yang banyak bikin roti-roti gitu. Bikin roti-roti teman-teman. Tiba rotinya squishy, anggap aja roti. Ya udah mateng nih. Ups, panas. Mana ya lagi tabel? Ini dia. Panas. Ini guys. Udah nih, kan iya maaf yang sebelah gak ada. Udah ya guys, sampai sini dulu. Like, comment, share, and subscribe. Bye. See you next time. Bye. See you next time. Bye. Chu hai yêu Albert in your tour.